നമ്മൾ ചിന്തിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുന്നത് ആത്മീയ ജീവിതത്തിൽ ഉണ്ടാകേണ്ട വിടുതലിനെ കുറിച്ച്, പ്രത്യേകിച്ച് വി ആർ ടോക്കിംഗ് അബൌട്ട് ദ വെപ്പൻസ് ദാറ്റ് കെൻ ബ്രിങ് ഡൗൺ ദ സ്ട്രോങ് ഹോൾഡ്സ്. അതാണ് നമ്മൾ ചിന്തിച്ചുകൊണ്ടിരുന്നത്. ദ ലാസ്റ്റ് പാർട്ട് വി വർ ടോക്കിംഗ് അബൌട്ട് വാസ് വൈ ഇൻ വൈ ദിസ് ബിക്കംസ് ഇമ്പോർട്ടൻ്റ് എന്ന് വി വർ ടോക്കിംഗ് അബൌട്ട് ഇറ്റ്. പാർട്ട് ഓഫ് ദ റീസൺ വാസ് ദിസ്: വി ഹാവ് ത്രീ പാർട്സ്, ദ സ്പിരിറ്റ്, ദ സോൾ ആൻഡ് ദ ബോഡി. And out of the three, we need to understand it is our spirit is the one that really experiences the regeneration. നമ്മുടെ ആത്മതലത്തിലാണ് നമുക്കൊരു വീണ്ടെടുപ്പ് ഉണ്ടായത്. നമ്മൾ മരിച്ചവരായിരുന്നു, നമ്മൾ ഉയർപ്പിച്ചെന്ന് പറഞ്ഞു. യു നോ, ഇൻ എഫേഷ്യൻസ് വി റീഡ് വി വർ ഡെഡ് ആൻഡ് ദെൻ ദ ലോർഡ് റൈസ്ഡ് അസ്. നമ്മളെ അതിക്രമങ്ങളാലും പാപങ്ങളാലും മരിച്ചവരായി നിങ്ങളെയും എന്ത് ചെയ്തു? അവൻ ഉയർപ്പിച്ചു. സോ ദ സ്പിരിറ്റ് മാൻ എക്സ്പീരിയൻസ് the resurrection, the spirit part of it. Then we still have the soul, we still have the body, and our bodies is subjected to decay and death. Understand? So destruction adundagum, and eventually we all will die unless the Lord comes before that. Then we are looking for one day for the resurrection of our bodies. Nammada sharirathinte veendeduppu nadakkan nammal kaathirikkunnundu. But we are also talking about the soul part. Nammade adehi ennu parayna adayile nammal sukhe allengil psyche ennokka parayna aa bhagam, your mind, your will and the emotions, decision, idellam kooda cherna aa bhagam, that part is not born again. So nammal ee bhagathokke nammal chindichaanu, and that's what we read in Romans 12 verse 1 and 2. ൽ നമ്മൾ കാണുന്നുണ്ട്, നമ്മൾ ഈ ലോകത്ത് അനുരൂപമാകാതെ നന്മയും പ്രസാദവും പൂർണ്ണതയുള്ള ദൈവഹിതം ഇന്ന് തിരിച്ചറിയേണ്ടത്, മനസ്സ് പുതുക്കി രൂപാന്തരപ്പെടും. സോ വി ആർ ടോൾഡ് ദാറ്റ് വി നീഡ് ടു ബി റിന്യൂഡ്, യു നോ, ആർ ഇൻ എ പേഴ്സൺ, ആർ സോൾ നീഡ്സ് ടു ബി റിന്യൂഡ്. ഓക്കെ, സോ ദാറ്റ് ഈസ് സംതിങ് ദാറ്റ് നീഡ്സ് ട്രാൻസ്ഫോംഡ് ബൈ റിന്യൂവിങ് ഓഫ് യുവർ മൈൻഡ്. സോ മനസ്സ് പുതുക്കി രൂപാന്തരം ഉണ്ടാകണം. ഓക്കെ, സോ ദ സോഫ്റ്റ്വെയർ നീഡ്സ് ടു ചേഞ്ച്. And that's going to take time, because the more you study, the more you understand God's word, it'll change our soul. Okay, it's a process, and it's a process we call the sanctification. നമ്മൾക്ക് ഇങ്ങനെ വിശുദ്ധീകരണത്തിലേക്ക് നമ്മൾ ഇങ്ങനെ പോയിക്കൊണ്ടിരിക്കുകയാണ്. And it comes, you have to really, the more you commit to it, the more you work, cooperate with the Holy Spirit, you would see the transformation happening much quicker. So വളരെ വേഗത്തിൽ ആ രൂപാന്തരം നമ്മളിൽ സംഭവിച്ചോക്കുന്നത് നമുക്ക് ശ്രദ്ധിക്കാനായിട്ട് കഴിയും. ഓക്കെ, സോ മൈൻഡ് നീഡ്സ് ബി ട്രാൻസ്ഫോംഡ് വായിച്ചു. ദെൻ ഇൻ ജെയിംസ് നമ്മളോട് പറയുന്നത്, യാക്കോബ് 4:7 പറഞ്ഞു, ആകയാൽ നിങ്ങൾ ദൈവത്തിന് കീഴടങ്ങുകയും പിശാചിനോട് ഉയർത്തി നിൽപ്പുകയും എന്നാണ് നിങ്ങളെ വിട്ട് ഓടിപ്പോയി. സേസ് സബ്മിറ്റ് യുവർ സെൽഫ് ബിഫോർ ദ ലോർഡ്, റെസിസ്റ്റ് ദ ഡെവിൾ ആൻഡ് ഹി വിൽ free from you. So your will has to be submitted to God. So nammade aa thirumanam, nammade aa will power nammade devathine samarpikkunna oru bhagam. So that's where you submit to God, you resist the devil and he will flee from us. James also speaks about in chapter 1 verse 21, adine 1 ന്റെ 21 il യാക്കോബ് പ്രത്യേകിച്ച് പറയുന്നുണ്ട്, ആ വിടുതല് നമുക്കുണ്ടാകുന്നത് യുനോ, ഇറ്റ്സ് ബൈ മീക്ക്നെസ് ഓർ ഇൻ മീക്ക്നെസ് യു റിസീവ് ദി എൻഗ്രാഫ്റ്റഡ് വേർഡ്. നമ്മുടെ ഉള്ളിൽ നട്ടയിക്കുന്ന ആ വചനം നമ്മൾ സ്വീകരിക്കുമ്പോഴാണ് നമ്മുടെ അകത്ത് ഈ രൂപാന്തരം ഉണ്ടാകുന്നത്. So റിമെമ്പർ, യുവർ സ്പിരിറ്റ് മാൻ ഈസ് ഓൾറെഡി ടേക്കിംഗ് കെയർ, യുവർ സ്പിരിറ്റ് മാൻ ഈസ് റിവൈവ്ഡ്. നമ്മുടെ ആത്മതലത്തിൽ നമുക്ക് ഒരു ജീവൻ ഉണ്ടായി. ഓക്കെ, അപ്പം ഇവിടെ ഇങ്ങനെ വായിക്കുന്ന, സോ ദിസ് ഈസ് വൈ ഇങ്ങനെ ഒന്നിൻ്റെ അടുത്തും, ആകയാൽ എല്ലാ അഴുക്കും ദുഷ്ടതയും ദുഷ്ടതയുടെ ആധിക്യവും വിട്ട് നിങ്ങളുടെ ആത്മാക്കളെ രക്ഷിപ്പാൻ ശക്തിയുള്ളതും ഉൾനട്ടതുമായ വചനം സൗമ്യതയോടെ കൈക്കൊള്ളും. സോ ഈസ് റൈറ്റിംഗ് ടു ബിലീവേഴ്സ്, ഓൾവേസ് റിമെമ്പർ ദിസ്.
So this is why we abandon everything morally impure and all forms of wicked conduct. Instead, with a sensitive spirit, we absorb God's word, which has been implanted within our nature. For the word of life has power to continually deliver us. The word of life has power to continually deliver us. അപ്പം ഈ വചനത്തിൻ്റെ ഒരു പ്രത്യേകത പറ്റി യാക്കോബ് പറയുന്നത്, നമ്മളെ നിരന്തരമായി കണ്ടിന്യൂസ് ആയിട്ട് നമ്മളെ ഡെലിവർ ചെയ്യുവാൻ, നമ്മുടെ സോളിനെ ഡെലിവർ ചെയ്യുവാൻ, നമ്മുടെ ദേഹിയെ ഡെലിവർ ചെയ്യുവാൻ വചനത്തിന് കഴിയും. മറ്റൊരു ട്രാൻസ്ലേഷൻ ഞാൻ വായിക്കാം. So get rid of all the filth and evil in your lives and humbly accept the word of God. Word of God has planted in your hearts, for it has the power to save your souls. So avada parnjirikka nammade aatmakale nammade soulinne nane endiyam rakshikkuvan belapaduthuvan viduvikkuvan vajanathine kaliyundu. So nammade will nammale submit cheyina karyam, വചനം റിസീവ് ചെയ്യുന്ന കാര്യം, ഇതെല്ലാം കണ്ടിന്യൂസ് ആയിട്ട് നടക്കുക. ദെൻ പൗലോസ് പറയുന്നുണ്ട്, ഈ ഓൾസോ സ്പീക്സ് സംതിങ് അബൌട്ട് ഹൗ ഹി ഡീൽസ് വിത്ത് ഹിസ് ബോഡി. ദിസ് ഈസ് ഫൗണ്ട് ഇൻ 1 Corinthians 9:27. ഇങ്ങനെ വായിക്കുന്നു, മറ്റുള്ളവരോട് പ്രസംഗിച്ച ശേഷം ഞാൻ തന്നെ കൊള്ളരുതാത്തവനായി പോകാതിരിക്കേണ്ടതിന് എൻ്റെ ശരീരത്തെ ദണ്ണിപ്പിച്ച് അടിമയാക്കുക അത്ര ചെയ്യുന്നു. സോ ഹീസ് ടാക്കിംഗ് സംതിങ് അബൌട്ട് ഹീസ് ഡൂയിങ് ടു ഹിസ് ബോഡി. ഐ ഡിസിപ്ലിൻ മൈ ബോഡി ലൈക്ക് എൻ ആത്ലീറ്റ്, ട്രെയിനിങ് ഇറ്റ് ടു ഡു വട്ട് ഇറ്റ് ഷുഡ്. അതർവൈസ് ഐ ഫിയർ ദാറ്റ് ആഫ്റ്റർ പ്രീച്ചിങ് ടു അതേഴ്സ് ഐ മൈ സെൽഫ് മൈറ്റ് ബി ഡിസ്ക്വാളിഫൈഡ്. സോ പൗലോസ് എന്ന് പറഞ്ഞ ആള് അപ്പോസ്റ്റോളിക് മിനിസ്ട്രി ചെയ്ത മനുഷ്യൻ, മാൻ ഹു റിസീവ്ഡ് റെവലേഷൻ, a leader in the in God's church, athrai shaktharayikkunna manushan parayukayanu, I discipline my body like an athlete. Namakkariya oru athlete etra mathram train cheythu sharirathe mediki, avada nammal matte translation adumayaki എന്ന വായിക്കുന്നത്. സോ ദൈവത്തിന്റെ പരിജ്ഞാനത്തിന് വിരോധമായി പൊങ്ങുന്ന എല്ലാ ഉയർച്ചകളെയും പിടിച്ചടക്കി, സബ്ഡൂയിങ് ഓൾ ദീസ് തോട്ട്സ്, മേക്കിംഗ് ഇറ്റ്സ് ക്യാപ്റ്റീവ്, മേക്കിംഗ് ഇറ്റ് സ്ലേവ്. ഓക്കെ, ദൻ ഹി സേസ് ഐ ഡിസിപ്ലിൻ മൈ ബോഡി, ഓക്കെ, ട്രെയിനിങ് ഇറ്റ് ടു ഡു വട്ട് ഇറ്റ് ഷുഡ്. ശരീരം എന്ത് ചെയ്യണോ അത് ചെയ്യാൻ വേണ്ടി, അതിനെ കൊണ്ട് ഞാനത് ചെയ്യിപ്പിക്കാൻ വേണ്ടി ഒരു അത്ലറ്റ് എത്ര കഷ്ടപ്പെട്ട് ഇതിനെ ട്രെയിൻ ചെയ്ത് മെരുക്കിയെടുക്കുന്നത് പോലെ, ഹൗ ഇറ്റ് ട്രൈസ് ഇസ് വെരി ബെസ്റ്റ് ടു സബ്ഡ്യൂ ഇറ്റ് ആൻഡ് ഡിസിപ്ലിൻ ഇറ്റ്. ഐ പോസസ് ഐ ഡിസിപ്ലിൻ മൈ ബോഡി. അതർവൈസ് ഹി സേസ് ഐ ഫിയർ ദാറ്റ് ആഫ്റ്റർ പ്രീച്ചിങ് ടു അതേഴ്സ് I myself might be disqualified. Avan mattullorodu vasangicha shesham njan disqualify aagadirikkan vendi I work on my body. So njan parney ithrayullu nammal manasilakkanda oru karyam, just because we are saved, edo oru yogathil nammal kathavane sweekarichu kai mokki ezhunnathu ninnu, we just say, but that is not over. I'm just saying we still have to work with the Holy Spirit. They have an unredeemed body, we also have an unredeemed soul. Dehi namakkundu, the spirit man is there, okay, amra spiritual we are okay, we have in freedom, pashcha adina aa aatmavane anusarikkunna oru dehiyum keelpadunna oru dehiyum oru soulum, aa soul parayunna anusarikkunna oru bodyum namakkundu. ഇല്ലെങ്കിൽ നമ്മുടെ ബോഡിയുടെ ക്രൈവിങ്സ്, വെൻ യു ഹാവ് ദ ക്രൈവിങ്സ് ഓഫ് യുവർ ബോഡി, ദെൻ യുവർ സോൾ വിൽ സ്റ്റാർട്ട് വിത്ത് യു ആൻഡ് പുവർ സ്പിരിറ്റ് സ്റ്റാൻഡ് ദേർ നോട്ട് ഏബിൾ ടു ഡു എനിതിങ്. സോ ദിസ് ഈസ് ഹൗ, ഇത് മൂന്നും ഒരു ലൈനിൽ വരുന്ന ഒരു അനുഭവത്തിലേക്ക് നമുക്കുണ്ടാകും. ദാറ്റ് ഈസ് വോട്ട് യു ബിഗിൻ ടു എക്സ്പീരിയൻസ് ഫ്രീഡം. ഓക്കെ, ഇത് നമ്മളൊന്ന് മനസ്സിലാക്കേണ്ടത് വളരെ ആവശ്യം. ഓക്കെ, I totally understand. Okay, you pathiji topic, okay, when you really teach these topics, you have all kinds of people who attack. Okay, ആളുകൾ ഈ വിഷയത്തിൽ
വ്യത്യസ്തങ്ങളായിട്ടുള്ള നിലപാടുകളാണ് ആളുകൾക്കുള്ള. ചില ആളുകൾ പറയാറുണ്ട്, യോ വൺസ് യു ആർ സേവ്ഡ് ദെൻ യു ഡോണ്ട് ഹാവ് ടു വറി അബൌട്ട് സൈറ്റൻ, പിശാചനും ഡീമൺസും ഒന്നും പേടിക്കണ്ട, ഇതൊക്കെ പറഞ്ഞ ആളുകളെ പേടിപ്പിക്കേണ്ട ആവശ്യം എന്തുവാ എന്നൊക്കെ പറഞ്ഞ ആളുകൾ, പീപ്പിൾ സേ ഓൾ ദീസ് കൈൻഡ്സ് ഓഫ് തിങ്സ്, ബട്ട് യുവർ റൈറ്റ് അണ്ടർസ്റ്റാൻഡിങ് ബിക്കംസ് വെരി ഇമ്പോർട്ടൻറ്റ്, വെരി ഇമ്പോർട്ടൻറ്റ്. ഓക്കെ, സോ ഐ ആം, യു നോ, ക്രിസ്ത്യൻസ് ഡു നോട്ട് ഹാവ്, ദിസ് ഇസ് മൈ അണ്ടർസ്റ്റാൻഡിങ്, ദിസ് ഇസ് വാട്ട് ഐ ബിലീവ്, ദിസ് ഇസ് വാട്ട് ഐ അണ്ടർസ്റ്റാൻഡ് ഫ്രം സ്ക്രിപ്ചേഴ്സ്. We do not have, the Christians do not have, especially in the lives of a truly born-again person of God, with a recreated spirit, a new born-again spirit, we do not have demons dwelling in our spirit. So please do understand that part of it, okay? And these are, but there are areas, listen, because there are areas in the life of a believer where it needs, progressively needs to be sanctified, okay, and then preserved blameless, according to 1 Thessalonians 1:23 പറയുന്നുണ്ട്, സമാധാനത്തിൽ ദൈവം തന്നെ നിങ്ങളെ മുഴുവനും ശുദ്ധീകരിക്കുമാറാകട്ടെ, നിങ്ങളുടെ ആത്മാവും പ്രാണനും ദേഹവും അശേഷം നമ്മുടെ കർത്താവായ യേശുവിന്റെ പ്രത്യക്ഷയിൽ അനിന്യമായി വെളിപ്പെടാൻ തക്കവണ്ണം കാക്കപ്പെടുമാറാകട്ടെ. Now, may the God of peace make you holy in every way, and may your whole spirit, your soul, and body be kept blameless until our Lord Jesus comes again. So, കർത്താവ് വരുന്നതുവരെ ഈ ഇതിനെയെല്ലാം സൂക്ഷിക്കാനായിട്ട് ദൈവം ശക്തനാണ്. നമ്മൾക്കൊരു ഭാഗം എന്നത്, we have to play a part in it, to keeping ourselves, our emotions, our will. Paulus orangele sharirathe njan discipline cheythu adimayakkunnundu. And then Roman ehnathi parayunna pole, do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by renewing of your mind. So idellam nammude uthri karyangal, work out your salvation with fear and trembling. So ee karyangalokke njan parnju ningalkku or idea kittan vendiyan. So don't steering in kai eduthechu എല്ലാം കഴിഞ്ഞിന് ഒരു കുഴപ്പമില്ല, ഞാൻ ഈ അങ്ങ് ചെല്ലുമെന്ന് അങ്ങനെയൊന്നും ആരും ചിന്തിച്ചു പോകരുത്. ദിസ് ഈസ് എ ഫൈറ്റ്, ദിസ് ഈസ് എ ബാറ്റിൽ ഫീൽഡ്, ദിസ് ഈസ് എ പിൽഗ്രിം, പിൽഗ്രിം പ്രോഗ്രസ്, ദിസ് ഈസ് എ ജേർണി, ദിസ് ഈസ് എ റേസ്. ഇതെല്ലാം നമ്മൾ മനസ്സിൽ ഉൾക്കൊള്ളേണ്ട വലിയൊരു കാര്യമാണ്. ഓക്കെ, നമ്മുടെ പഴയ മനുഷ്യനെ ഉരിഞ്ഞു കളയണമെന്നൊക്കെ പറഞ്ഞു, നമ്മൾ ക്രൂശിക്കപ്പെട്ടിരിക്കുകയാണ്, പക്ഷെ ഉരിഞ്ഞു കളയാൻ പറയുന്നുണ്ട്. ഓക്കെ, റൈറ്റ്, we are dead with Christ, പക്ഷെ നമ്മളോട് count yourself dead to Christ, dead with Christ, ശരിയല്ലയോ? പാപം സംബന്ധിച്ച് നിങ്ങൾ മരിച്ചു, ഇനി അത് ജീവിക്കുന്ന എങ്ങനെയാണ് ചോദിക്കുന്നുണ്ട്. പക്ഷെ നമ്മൾ ഡെയിലി ഇത് അപ്രോപ്രിയേറ്റ് ചെയ്യേണ്ട ഒരു കാര്യം നമുക്കുണ്ടെന്നുള്ള കാര്യം നമ്മൾ ഓർക്കണം. സോ ദിസ് ഈസ് വെരി ഇമ്പോർട്ടൻറ്റ്. ആ ആ മനസ്സിൽ ശരിയായിട്ട് കിട്ടേണ്ടത് വളരെ ആവശ്യമുള്ള ഒരു കാര്യം. ഓക്കെ, സോ ഈ ആ ഒരു in a sense ആ ഒരു വെളിപ്പാട് എന്ന് പറയുന്ന ആ ചിന്ത, യു നോ, ദാറ്റ് റെവലേഷൻ ബിക്കംസ് വെരി ഇമ്പോർട്ടൻറ്റ് ഫോർ അസ്. ഇല്ലെങ്കിൽ നമ്മൾ ഒരു വിചാരിക്കും ഒരു ഒരു പ്രശ്നവും ഇല്ല, ദിസ് ഇസ് ഗോയിങ് വെരി ഗുഡ്, നോ പ്രോബ്ലം. പക്ഷെ ഒരു ദിവസം വായിക്കുന്നില്ല, പ്രാർത്ഥിക്കുന്നില്ല, കാര്യമായിട്ടൊന്നും ചെയ്യുന്നില്ല, ഒന്നും നടക്കുന്നില്ല. പക്ഷേ ആ അന്തരാത്മാവിൽ വലിയ സന്തോഷമൊന്നുമില്ല, ഇതങ്ങൊരു മെഷീൻ പോകുന്ന പോലെ ഇങ്ങനെ കാര്യം നടക്കുന്നുണ്ടല്ലോ. അപ്പൊ നമ്മള് യുനോ കറ വാട്ടം ചുളുക്കം ഒന്നുമില്ലാത്ത ഒരു നിർമ്മല കന്യകയായി ആണ് കർത്താവിന് വേണ്ടി കാത്തിരിക്കുന്നത്. സോ വി നീഡ് ടു ബി വിത്തൗട്ട് സ്റ്റെയിൻസ്, വിത്തൗട്ട് റിങ്കിൾസ്, യു നോ, എ പെർഫെക്റ്റ് ബ്രൈഡ് വെയിറ്റിംഗ്, യു നോ, പ്രിപ്പയറിംഗ്. ദാറ്റ്സ് വാട്ട് ഷുഡ് ബി ഹാപ്പനിങ് ഇൻ അവർ ലൈഫ്സ്. ഓക്കെ, സോ ഐ, ദിസ് ഇസ് വൺ ഓഫ് ദ റീസൺ ഐ സേ ദാറ്റ് ഈവൻ ആഫ്റ്റർ എ പേഴ്സൺ ഗെറ്റ് സേവ്ഡ്, രക്ഷിക്കപ്പെട്ട ഒരാൾ രണ്ടാഴ്ച കഴിഞ്ഞു, മൂന്നാഴ്ച കഴിഞ്ഞു, ഒരു വർഷം കഴിഞ്ഞു, ആ വ്യക്തി ജീവിതത്തിൽ നോക്കിയാൽ പഴയ പല പരിപാടികളും കയ്യിലുണ്ട്, ശരിയല്ലയോ? പഴയ കോപം കയ്യിലുണ്ട്. ഇപ്പോഴും ഐ ക്യാൻ ടെൽ യു സോ മെനി പീപ്പിൾ ആഫ്റ്റർ മേ ബി 20-30 ഇയേഴ്സ് ഓഫ് ലൈഫ് ടുഗദർ വിത്ത് ദ വൈഫ്സ് ഓർ ബീങ് എ ക്രിസ്ത്യൻ, ദ സ്റ്റിൽ ഹാവ് ബിഗ് ഇഷ്യൂസ് വിത്ത് ആങ്കർ, ശരിയല്ലയോ? ദർ ആർ പീപ്പിൾ ഹു സ്ട്രഗിൾസ് വിത്ത് മെറ്റീരിയലിസം, ഗ്രീഡ്, ഗോസിപ്പ്, ഇതെല്ലാം നമ്മൾ സ്ട്രഗിൾ ചെയ്തുകൊണ്ടിരിക്കുക. സോ ഈ സഭ എന്ന മണവാട്ടി സഭയ്ക്ക് യു ഹാവ് ടു വർക്ക്. ഹോളി സ്പിരിറ്റിന്റെ ജോലിയാണ് നമ്മളെ ശുദ്ധീകരിക്കാനുള്ളത്. ബട്ട് യു, ഹോളി സ്പിരിറ്റ് കൻ നെവർ വർക്ക് വിത്ത് യു അൺലെസ് യു വർക്ക് വിത്ത് ഹോളി സ്പിരിറ്റ്, അൺലെസ് യു ആർ ലെഡ് ബൈ ദ സ്പിരിറ്റ് ഓഫ് ഗോഡ്. ഇതെല്ലാം ഭയങ്കര മനസ്സിലാക്കും. ദിസ് ഈസ് സംതിങ് യു നീഡ് ടു അണ്ടർസ്റ്റാൻഡ് ഇൻ ആർ ക്രിസ്ത്യൻ ലൈഫ്, വെരി ഇമ്പോർട്ടൻറ്റ്.
സംതിങ് ദാറ്റ് ഐ വാണ്ട് ടു ടോക്ക് എ ലിറ്റിൽ ബിറ്റ് അബൌട്ട് ഇമോഷൻസ്. നമ്മുടെ വികാരങ്ങളെ കുറിച്ചുള്ള ഒന്ന് രണ്ട് കാര്യങ്ങൾ ചിന്തിക്കുന്നു. ഇമോഷൻസ് ഓക്കെ. ഈ മേഖലയിൽ, ഈ ഇമോഷൻസിന്റെ മേഖലയിൽ കെട്ടിക്കിടക്കുന്ന അല്ലെങ്കിൽ ബന്ധിക്കപ്പെട്ടിരിക്കുന്ന, സ്റ്റക്കായിരിക്കുന്ന ധാരാളം ആളുകളെ ഞാൻ ശ്രദ്ധിച്ചിട്ടുണ്ട്. ദ ലോട്ട് ഓഫ് ബിലീവേഴ്സ് ദ ആർ സ്ട്രഗ്ലിംഗ് ഇൻ ദിസ് പെർട്ടിക്കുലർ ഏരിയ. ഓക്കെ, ദർ ഈസ് സംതിങ് കോൾഡ്, നമ്മളോട് പൗലോസ് മത്തിയോസ് പറയുന്നുണ്ട്, യുനോ യു ഹാവ് നോട്ട് റിസീവ്ഡ് സ്പിരിറ്റ് ഓഫ് ഫിയർ, ഭീരുത്വത്തിന്റെ ആത്മാവിനെ അല്ല. സോ ബിക്കോസ് വൺ സ്പിരിറ്റ് ഈസ് അസോസിയേറ്റഡ് വിത്ത് ഫിയർ, അവിടെ പ്രത്യേകിച്ച് പറയുന്നുണ്ട് ഫിയറുമായിട്ട് അറ്റാച്ച് ചെയ്തിരിക്കുന്ന ഏതോ ഒരു അടിസ്ഥാത്മാവുണ്ട്. അതുകൊണ്ടാണ് പറയുന്നത് നോട്ട് സ്പിരിറ്റ് ഓഫ് ഫിയർ, ഭീരുത്വത്തിന്റെ ആത്മാവിനെ അല്ല. നമ്മൾ ചിന്തിച്ച് നോക്കി, ഇതേ സെയിം ഐഡോ ആ സെയിം ചിന്തയിൽ നമ്മളത് പോവാമെങ്കിൽ, ദർ ആർ ലോട്ട് ഓഫ് ബിലീവേഴ്സ് ഹു ആർ സ്റ്റക്ക് ഇൻ സ്പിരിറ്റ് ഓഫ് ഹേർട്ട്, ഭയങ്കര ഹേർട്ട്, then rejection. A lot of people, because you know being a person who goes, you know, and sometime a little bit involved in counseling, I come across a lot of people who are really struggling with rejection, tiraskaranam allengil niragaranam. There are a lot of people who don't like themselves, thangale thanne ishtamalla, thangale reject cheyyunnathu mathra aalukale kanukundu, so many of them. Okay, then anger, I think that is a very strong spirit, okay, anger ko feerutha or aatma vaanengil ee kovo nornu vera saanam, that's another one. Then sadness, some people are given into sadness, in the rage, the krodham chara adakkan okkilla, then some people into grief, okay. So these, all these things can dwell in our emotions. So nammude ee vigara thalathil ee parna ee sadhanangal ellam nammude anagath idukondu nadakkan nammale kondu kai. Very sometimes I say, sometimes people are like walking civil war, chal pala aalukalum nadakkunna donnayudangala, there is something going on in them. So idella nammude you would see in the lives of believers, don't you? Yes, I can tell you, I have seen, maybe you have also, ningalum kattu kaanu idupoleulla ee vigara thalangalil amana emotions le levelil there's a lot of people experiencing struggles. Okay, there are also sometime these unwanted, you know, elements that works in our hearts that can block and bind ഇമോഷൻസ്. ചില ആളുകൾ നമ്മൾ നോക്കിയാൽ അവർക്ക് ഒരു ഇമോഷനും ഇല്ല, യാതൊരു ഇമോഷനും ഇല്ല, യുനോ. അതിനെ ചിലത് ചിലരുടെ ജീവിതത്തിൽ ഇമോഷൻസ് കാണിക്കും, ഇമോഷൻസിനെ കംപ്ലീറ്റ് ഇല്ലാതാക്കി തീർക്കുന്ന ദുഷ്ടന്റെ പരിപാടികളുണ്ട്. ഞാൻ ഇപ്പൊ പറഞ്ഞു, ഇപ്പൊ പറഞ്ഞു ഒത്തിരി കാര്യങ്ങൾ പ്രദർശിപ്പിക്കുന്നതുകൊണ്ട് ചിലത് മൊത്തം ഇമോഷൻസിനെ മൊത്തം അടക്കി വെച്ചിരിക്കുന്ന കാര്യങ്ങൾ ഉണ്ട്. ഓക്കെ, and people with any form of emotional problems, whether idinatte endengile karyangal aayikkolle, ippa paranjathu rejection or anger or sad or sadness or rage or grief or allengile emotions onnu illathe aalukalo, idokke a dry, a complete no dry, no emotions, these are the people who have emotional problems and they are actually in need of deliverance. And you would come across people like that. They are in need of deliverance. Okay? So we have to really kind of command that these dwelling, the spirits that dwells in the emotions of the people, just to release people, just come out and go. Pray that the person's emotions be healed and restored. നമ്മള് പ്രാർത്ഥിക്കുമ്പോൾ നമ്മൾ അങ്ങനെ നല്ല വാക്കുകൾ അങ്ങനെ ശക്തമായി പ്രാർത്ഥിക്കും. കർത്താവ്, യുനോ, ആ ചിലതിനെ കമാൻഡ് ചെയ്ത് പറയണം, അത് വിട്ടുമാറി അത് റെസ്റ്റോർ ചെയ്യപ്പെടണം എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കണം. നമ്മൾ സങ്കീർത്തനത്തെ നമ്മൾ വായിക്കുന്നു, അവനെ പ്രാണനെ തണുപ്പിക്കുന്നു, തിരുനാമത്തിൽ നീതിയാണ് ഇംഗ്ലീഷ്, ഹി റിസ്റ്റോർസ് മൈ സോൾ, ഹി റിഫ്രഷസ് ആൻഡ് റിസ്റ്റോർസ് മൈ സോൾ, ഹി ലീഡ്സ് മീൻ പാത്സ് ഓഫ് റൈച്ചസ്നെസ് ഫോർ, സോ ഹി റിഫ്രഷസ് ആൻഡ് റിസ്റ്റോർസ്.
ഞാൻ ചോദിക്കുന്നത് രക്ഷിക്കപ്പെട്ട് ദൈവമക്കൾ എന്ന് പറയുന്ന ആളുകൾക്ക് അങ്ങനെ ഒരു അനുഭവം ദൈവവചനത്തിലോ? വൈ നോട്ട് വി എക്സ്പീരിയൻസ് ഇറ്റ്? വൈ ഡു യു ഹാവ് ടു ലിവ് അണ്ടർ ദീസ് കണ്ടീഷൻസ്? സോ വി നീഡ് ടു റിയലൈസ്. എന്നോട് ആളോട് പറയുമ്പോൾ, യെസ്, ഗോഡ് ഹാസ് കോൾഡ് യു ഫോർ ഫ്രീഡം. സ്വാതന്ത്ര്യത്തിനായി ക്രിസ്തു നമ്മളെ സ്വതന്ത്രരാക്കി. If you're not experiencing freedom, something is wrong. We have to really find out and then celebrate that freedom. Enjoy that freedom. Command, rebuke. ഇതിനൊക്കെ ദൈവം നമുക്ക് അധികാരം തന്നിട്ടുണ്ടോ? All right. Just want to say a little bit about the നമ്മുടെ ബോഡിയെ കുറിച്ച് ചില കാര്യങ്ങൾ പറയാനുണ്ട്. Just want to say some things. നമുക്കറിയാവല്ലോ ഈ ഞാൻ ഈ പറഞ്ഞ കാര്യങ്ങൾ ഇറ്റ്സ് നോട്ട് നെസസറിലി യു നോ ലിമിറ്റഡ് ടു ബിലീവേഴ്സിന്റെ കാര്യം തന്നെയാണ്. ഐ എം ജസ്റ്റ് ടോക്കിംഗ് ഇൻ ജനറൽ. പീപ്പിൾ ഹു ആർ നോട്ട് ബോൺ അഗെയിൻ, പീപ്പിൾ ഹു ആർ യു നോ ദേ കോൾ ദംസെൽവ്സ് ക്രിസ്ത്യൻസ് ബട്ട് സ്റ്റിൽ സ്ട്രഗിൾ, ഇങ്ങനെ ഇങ്ങനെ എല്ലാവരും കൂടെ ചേർന്നുള്ള ഒരു കാര്യമാണ്. അതുകൊണ്ട് ഇറ്റ്സ് വെരി ഡിഫിക്കൽട്ട് ഫോർ യു ഡിസ്റ്റിംഗ്വിഷ് വാട്ട് ഐ എം ട്രൈയിങ് ടു സേ. നമുക്കറിയാം, യു നോ, ഡീമൺസ് ഡിസയർ ടു ഡ്വൽ ഇൻ ബോഡീസ്. Is their habitation. Okay, so pishajin oru sharira avashyam demons nu pratheech pishajikkalkku uttichathammarku, they need a place to stay. They believe bodies are the best place. They need a body because it's a spirit being. Spirit needs a body, and you understand there are scriptural references. We can talk about it. Okay. And there are certain body parts നമ്മൾക്ക് ഇങ്ങനെ പല കാര്യങ്ങൾ ശ്രദ്ധിച്ചു നോക്കിയാൽ ഒക്കെ മനസ്സിലാക്കാനായിട്ട് പല കാര്യങ്ങൾ കഴിയും. ഫോർ എക്സാമ്പിൾ, ഒരു ലൂക്ക് ചാപ്റ്റർ 13, ഓക്കെ, ലൂക്ക് ചാപ്റ്റർ 13 നമ്മളിങ്ങനെ വായിക്കുന്നുണ്ട്. അവിടെ 18 സംവത്സരമായി ഒരു രോഗാത്മാവ് ശ്രദ്ധിച്ചോണേ. സോ അവിടെ അവിടെ പ്രത്യേകിച്ച് പറയുന്നത് ആ രോഗത്തിന് കൊടുക്കുന്ന ഒരു പേഴ്സൺ ഒരു രോഗാത്മാവ്. ഇറ്റ്സ് എ സ്പിരിറ്റ് ഓഫ് ഇൻഫേർമിറ്റി. ആ ഡീമന്റെ പരിപാടി എന്താന്ന് ചോദിച്ചാൽ അതൊരു രോഗം വരുത്തുന്ന ഒരു ആത്മാവ്. ദാറ്റ്സ് എക്സാക്ട്ലി വാട്ട് ഈസ് യൂസ്ഡ് ദാറ്റ്. ബാധിച്ചിട്ട് ഒട്ടും നിവരാൻ കഴിയാതെ കൂനിയായ ഒരു സ്ത്രീ ഉണ്ടായിരുന്നു. യേശു അവളെ കണ്ടു, അടുക്ക വിളിച്ചു, സ്ത്രീയെ, നിന്റെ രോഗബന്ധനം അഴിഞ്ഞിരിക്കുന്നു എന്ന് പറഞ്ഞ് അവളുടെ മേൽ കൈവച്ചു. അവൾ ക്ഷണത്തിൽ നിവർന്നു നിന്നു. ഓക്കെ, സോ ഹി സോ എ വുമൺ ഹു ഹാഡ് ബീൻ ക്രിപ്പിൾഡ് ബൈ എൻ ഈവിൾ സ്പിരിറ്റ്. ഷീ ഹാഡ് ബീൻ ബെൻഡ് ഡബിൾ ഫോർ 18 years ആൻഡ് വാസ് അനേബിൾ ടു സ്റ്റാൻഡ് അപ്പ് സ്ട്രേറ്റ്. ഓക്കെ, സോ വെൻ ജീസസ് സോ ഹർ, ഹി കോൾഡ് ഹർ ഓവർ ആൻഡ് സെഡ്, ഡിയർ വുമൺ, യു ആർ healed of your sickness. The moment that demon was cast off, cast away, she stood right. So appo sherikkum nammal nokkamengile aa striyude sriye nevireya nilpikkade aa sharirathinte oru bhagathe control cheyidondirikkunna oru spirit. Just think about that. She was just controlling, so she couldn't stand right. Avale bendi eppikkunna ഒരു രോഗാത്മാവ്. ഓക്കെ, ദാറ്റ് വാസ് സംതിങ് ദാറ്റ് ജീസസ് ലൂസ് ദ വുമൺ ഫ്രം ദ സ്പിരിറ്റ് ഓഫ് ഇൻഫേർമിറ്റി ദാറ്റ് വാസ് ഡ്വെല്ലിംഗ് ഇൻ ഹെർ ബാക്ക് ആൻഡ് സ്പൈൻ. ജസ്റ്റ് തിങ്ക് നോക്കിയോ, ദാറ്റ്സ് എക്സാക്ട്ലി വാട്ട് വാസ് ഹാപ്പനിങ്. അവളുടെ ബാക്ക് ആൻഡ് സ്പൈനെ അഫക്ട് ചെയ്യുന്ന ഒരു രോഗാത്മാവ്. ജസ്റ്റ് ദിസ് ഇസ് വാട്ട് യു ഹാവ് ടു റിയലി ലുക്ക് അറ്റ് ഇറ്റ്. സോ പിശാചിന് ബോഡിയുടെ സെർട്ടൻ പാർട്സ് ഓഫ് ദ ബോഡി, ഇതെല്ലാം യുനോ ദാറ്റ്സ് ഹൗ ഇറ്റ് ഓപ്പറേറ്റ്സ്. ഇറ്റ് കുഡ് ബി സം ടൈം യുനോ സ്റ്റബേണസും റിബല്യനും പ്രോബബ്ലി ക്യാൻ ലോഡ്ജ് ഇൻ ഇൻ ദ നെക്ക് ഷോൾഡർ ഏരിയയിലൊക്കെ ആയിരിക്കും. ചിലപ്പോൾ ചില ആളുകളുടെ അഹങ്കാരം ഒക്കെ ആയിരിക്കും അവിടെ കയറിയിരിക്കുന്ന, സ്റ്റബേണസ് ആയിരിക്കും അവിടെ. ദെൻ യു ഓൾസോ സി ഈ ലസ്റ്റ് എന്ന് പറയുന്നതും നമ്മളോട് ദ ലസ്റ്റ് ഓഫ് ദി ഐസ്. സോ അതിന് ഏറ്റവും ലസ്റ്റ് കയറിക്കിടക്കാൻ പറ്റിയ ഒരു ബോഡി പാർട്ട് ഇസ് യുവർ ഐസ്. ഓക്കെ, കണ്ണിനകത്ത് മോഹം, കൺമോഹം. ജസ്റ്റ് തിങ്ക് അബൌട്ട് ദാറ്റ്.
could be your hands, it could be your abdomen, any part of your body that you have yielded to any of these sins. So ആ ഭാഗം നമ്മൾ അതുകൊണ്ട് പറഞ്ഞ ഓഫർ യുവർ ബോഡീസ് ആസ് എ ലിവിങ് സാക്രിഫൈസ്. ഓക്കെ, നമ്മുടെ ശരീരങ്ങളെ ജീവനു ദൈവത്തിന് യാഗമായി സോ നമ്മുടെ കണ്ണ് ആവശ്യമില്ലാത്ത കാര്യങ്ങൾക്ക് വേണ്ടി, യു നോ, ഇഫ് ദർ ആർ തിങ്സ് ടു സീ സെക്ഷുവൽ സിന്നിന് വേണ്ടി നമ്മുടെ കണ്ണുകളോ കൈകളോ ഹൃദയമോ മനസ്സോ ഒക്കെ നമ്മൾ വിട്ടുകൊടുക്കുമ്പോൾ, യു നോ, സൈറ്റൻ ഓക്യുപ്പൈസ്, സൈറ്റൻ ലൈക്സ് ഇറ്റ്, സൈറ്റൻ ലൈക്സ് ടു മാനേജ് ദാറ്റ് പാർട്ട്, കൺട്രോൾ ദാറ്റ് പാർട്ട്. മുമ്പേ ആ സ്ത്രീയുടെ കാര്യം പറഞ്ഞതുപോലെ, you know, in her just probably the back and the spine area, and the moment she was released, she was able to stand upright. Okay, so Jesus healed the woman, but that healing came right after casting out demons. So ningal follow up on so jandia with this as you first he cast out demons, then healing followed. Nammal pinne Acts 10:38 ഇങ്ങനെ വായിക്കുന്നുണ്ട്, നസറേനായ യേശുവിനെ ദൈവം പരിശുദ്ധാത്മാവിനാലും ശക്തിയാലും അഭിഷേകം ചെയ്തു. So it says that Jesus of Nazareth, God, you know, anointed Jesus with Holy Spirit and power. So Holy Spirit and power, when Jesus was on this earth doing his mission, Father anointed him with Holy Spirit and power. So idandu karyam yeshuvine abhishekam cheythu devam avanodu kooda irunnathu kondu avan nanma cheythu pishadi baadhichavare okkeyum saukhyamaakkiyum kondu sancharichu ningal ellavarum. So because God was with him, he was able to travel around, then he was able to heal people who were affected, oppressed and possessed by the evil spirit, and that's what Jesus did. യേശുവിന്റെ ശുശ്രൂഷയിൽ ഒത്തിരി കാര്യങ്ങൾ അറിയിച്ചിട്ടുണ്ട് അവിടെ. ദ വേർഡ്, യുനോ, പിശാച് ബാധിച്ചവരെ, പീപ്പിൾ ഹു ആർ ഒപ്രസ്ഡ്, ഓക്കെ, സോ ബൈ ആ ഗ്രീക്ക് വേർഡിന്റെ ട്രാൻസ്ലേഷൻ ഈസ് ആക്ച്വലി എക്സർസൈസ് ഡൊമീനിയൻ ഓവർ, എക്സർസൈസ് ഡൊമീനിയൻ ഓവർ എന്ന് പറഞ്ഞാൽ ആ പിശാചിന്റെ പണി, ഹി വാസ് എക്സർസൈസിങ് ഡൊമീനിയൻ ഓവർ, അവരുടെ മേൽ അധികാരം, ബാധിച്ചവരെന്ന് പറഞ്ഞാൽ അവരുടെ മേൽ അധികാരം നടത്തിക്കൊണ്ടിരിക്കുക. ഓക്കെ, സോ കാര ഡൈനസ്റ്റി എന്ന് പറഞ്ഞ ഈസ് എക്സർസൈസിങ് അതോറിറ്റി ഓവർ പീപ്പിൾ, അതാണ് ഒപ്രസ്ഡ്. ഓക്കെ, അല്ലെങ്കിൽ മറ്റൊരു വാക്കി പറഞ്ഞാൽ സ്പിരിറ്റ് ഓഫ് ഇൻഫർമിറ്റി എക്സർസൈസിങ് ഡൊമീനിയൻ ഓവർ സെർട്ടൻ പാർട്സ് ഓഫ് എ പേഴ്സൺസ് ബോഡി. സോ ഒരു ശരീരത്തിൻ്റെ ഭാഗങ്ങളിൽ ഈ രോഗാത്മാവ് ആ ശരീരഭാഗത്ത് രോഗമിട്ട് എന്ത് ചെയ്യും, ബാധിക്കുക. സോ എവറി സിക്നസ് ഈസ് നോട്ട് ലൈക്ക് ദാറ്റ്, ബട്ട് ദേർ ആർ സം സിക്നസ് സ്ട്രിക്ട്ലി ബിക്കോസ് ഓഫ് ദ സ്പിരിറ്റ് ഓഫ് ഇൻഫർമിറ്റി. സോ നിങ്ങൾ പറയും എല്ലാം സകല രോഗവും ഇതാണ്, സോ ഐ എം ജസ്റ്റ് ട്രൈങ് ടു സേ, ബട്ട് ദേർ ആർ സിക്നസസ്, ഓക്കെ, ചില രോഗങ്ങൾ ഇറ്റ്സ് ഡിറക്ട്ലി ബിക്കോസ് സ്പിരിറ്റ് ഓഫ് ഇൻഫർമിറ്റി, രോഗാത്മാവ് ആ ശരീരഭാഗത്തെ അല്ലെങ്കിൽ അവയവങ്ങളെ, ആ ശരീരഭാഗത്തെ കൺട്രോൾ ചെയ്യുക, ഡോമിനേറ്റ് ചെയ്യുക, ഒപ്രസ് ചെയ്യുക എന്നൊക്കെ വേണം നമുക്ക് മനസ്സിലാക്കാൻ കഴിയുന്നത്. സോ മെനി ദ സാഡ് പാർട്ട് ഈസ് ആക്ച്വലി ലോട്ട് ഓഫ് പീപ്പിൾ ഡോണ്ട് സീ ദി കണക്ഷൻ ബിറ്റ്വീൻ ഡെലിവറൻസ് ആൻഡ് ഹീലിംഗ്. സോ ചില ആളുകൾക്ക് ഇതിനകത്ത് വിടുതൽ കിട്ടുന്നതോടുകൂടി സൗഖ്യം വരും. Okay, the moment they receive deliverance, the healing actually follows. So it works that way. So look for nammal when you really study idu manasilakkanonnundengil, you have to really study the miracles of Jesus. So Yesu Christuvinte adbhuthangal nammal New Testamentil vaikkumbol, you see this close relationships in so many cases. Pala incidents nammal kaanunnu. ലൂക്കസിൻ ലൂക്ക് 4:40 നമ്മളിങ്ങനെ വായിക്കുന്നുണ്ട്, സൂര്യൻ അസ്തമിക്കുമ്പോൾ നാനാവ്യാധികൾ, ദിസ് ഇസ് ലൂക്ക് 4:40 ആൻഡ് 40 and 41, നാനാവ്യാധികൾ പിടിച്ച ദീനക്കാർ ഉള്ളവരൊക്കെയും അവൻ്റെ അടുക്കൽ കൊണ്ടുവന്നു, അവൻ ഓരോരുത്തരുടെ മേൽ കൈവച്ചവരെ സൗഖ്യമാക്കി. പലരിൽ നിന്നും ഭൂതങ്ങൾ നീ ദൈവോത്രമായ ക്രിസ്തു നിലവിളിച്ചുകൊണ്ട് പുറപ്പെട്ടുപോയി.
താൻ ക്രിസ്തു എന്ന് അറിയുകൊണ്ട് മിണ്ടുവാൻ അവൻ അവരെ സമ്മതിക്കാതെ അവരെ ശാസിച്ചു. സോ ആസ് ദ സൺസ് വെന്റ് ഡൗൺ ദാറ്റ് ഈവനിങ് പീപ്പിൾ ത്രൂ ഔട്ട് ദ വില്ലേജ് ബ്രോട്ട് ദെയർ സിക്ക് ഫാമിലി മെമ്പേഴ്സ് ടു ജീസസ്. സോ ആളുകൾ കൊണ്ടുവന്നത് തങ്ങളുടെ സിക്ക് ഫാമിലി മെമ്പേഴ്സിനെ, ശ്രദ്ധിക്കണം, രോഗികളായിരുന്ന തങ്ങളുടെ ഫാമിലി മെമ്പേഴ്സിനെ യേശുവിന്റെ അരികിൽ കൊണ്ടുവന്നു. നോ മാറ്റർ വാട്ട് ദ ഡിസീസസ് വെയർ, ദ ടച്ച് ഓഫ് ഹിസ് ഹാൻഡ് ഹീൽഡ് എവറി വൺ. Many were possessed by demons, and the demons came out of his command, shouting, "You are the Son of God." But because they knew he was the Messiah, he rebuked them and refused to let them. So, when you are going into ministry, when you are sharing gospel, maybe you're praying for someone who has been bound, someone who is sick for some time. ചിലപ്പോൾ അവരുടെ ആ രോഗത്തിന്റെ പുറകിൽ വ്യാപരിക്കുന്ന ഒരു അന്ധകാര ശക്തിയും. So this is how churches advance. This is how church grows. This is how, especially you see, go into North India, so missionaries, they go to places, they say, oh, my son is sick, can you come and pray for my son? Or something, my daughter is down, my sister is down, my wife is not fit. So avade prarthichu ubosichi ayyo devadasanmar avade cheyunu prarthikkunu chalappo oru boodayirikkum chalappo ayinte poru oru paishaagya kattayirikkum adaniyu povunu adodudi avarku saukhyam undaavum. See, that family comes, the whole family, the whole village, maybe the whole clan comes to God. So you see the relationship between healing, casting out demons, and then church growing, church strengthening, people coming to God's kingdom. Okay, so notice that Jesus was ministering to the sick through laying hands. Okay, evil spirit will manifest and he would cast them out. Mark 3 ഇങ്ങനെ വായിക്കുന്നുണ്ട്, ഹി ഹാഡ് ഹീൽഡ് മെനി പീപ്പിൾ, ദിസ് ഈസ് 3:10 and 11, ഹി ഹാഡ് ഹീൽഡ് മെനി പീപ്പിൾ ദാറ്റ് ഡേ, സോ ഓൾ ദ സിക് പീപ്പിൾ ഈഗർലി പുഷ്ഡ് ഫോർവേഡ് ടു ടച്ച് ഹിം, ആൻഡ് വെനെവർ ദോസ് പൊസസ്ഡ് ബൈ ഈവിൾ സ്പിരിറ്റ് കോട്ട് സൈഡ് ഓഫ് ഹിം, ദ സ്പിരിറ്റ് വുഡ് ത്രോ ദം ടു ദ ഗ്രൗണ്ട് ഇൻ ഫ്രണ്ട് ഓഫ് ഹിം ഷ്രീക്കിംഗ്, യു ആർ ദ സൺ ഓഫ് ഗോഡ്. സോ അനേകരെ സൗഖ്യമാക്കിയാൽ ബാധകൾ ഉള്ളവർ ഒക്കെയും അവനെ തൊടേണ്ടതിന് തിക്കിത്തിരിക്കൊണ്ടിരുന്നു. അശുദ്ധാത്മാക്കളും അവനെ കാണുമ്പോൾ ഒക്കെ അവന് മുമ്പിൽ വീണ് നീ ദൈവം തുറന്ന്. സോ ദിസ് വാസ് ബേസിക്കലി ഹാപ്പനിങ് ഇൻ ദി ലൈഫ് ഓഫ് ജീസസ് ക്രൈസ്റ്റ്, ഇൻ ദി മിനിസ്ട്രി ഓഫ് ജീസസ് ക്രൈസ്റ്റ്. ഓക്കെ, ജീസസ് കോൾഡ് ഹിസ് ചേർച്ച് ടു കണ്ടിന്യൂ വട്ട് ഹി ഹാസ് ഡൺ. ജീസസ് സെയ്ഡ്, ബിക്കോസ് ഐ എം ഗോയിങ് ടു ദ ഫാദർ, യു വിൽ ഡു ഗ്രേറ്റർ തിങ്സ്. ഞാൻ പിതാവിന്റെ അടുക്കൽ പോകുന്നതുകൊണ്ട് ഞാൻ ചെയ്തതിലും അധികം നിങ്ങൾ ചെയ്യാൻ സാധ്യത ഞാൻ ഒരുക്കുക. ബിക്കോസ് ഐ എം ഗോയിങ് ടു ദ ഫാദർ. എന്നാൽ ദ സ്റ്റാർട്ട് പാർട്ട് ഓഫ് ഇറ്റ് ഈസ് ആക്ച്വലി വി ഡോണ്ട് സീ ദീസ് തിങ്സ് ഹാപ്പനിങ്. ഇറ്റ്സ് ബിക്കമിങ് ലെസ് ആൻഡ് ലെസ് ആൻഡ് ലെസ് ഇൻ ദ ചേർച്ചസ്. വി ഡോണ്ട് കം ടു എ പോയിന്റ് ലുക്ക് ലൈക്ക് വി ഡോണ്ട് സംടൈം ഐ ഫീൽ ലൈക്ക് വി ഡോണ്ട് ഈവൻ ബിലീവ് ദാറ്റ് this part, this ministry exists in Christian church. Amalappa endulo adu marannu poi edo something that used to happen 2000 years ago or something used to happen 100 years ago but not anymore ennakku nammal settle aayirikkan manasilavathu. We need to really come out of that. We need to, because it's the same God we serve, it's the same Holy Spirit that is still moving. Okay, so so Jesus evidently went around ministering with healing anointing, demons would react and they would come out. Demons hate the anointing because it causes them to manifest and it drives them out. So abhishekathodu pishadana bhayangara kalippa. Okay, karanam abhishekam ഉണ്ടായാൽ ഒരാളിവൻ അനോയിന്റിങ്ങിന്റെ മുൻപിൽ പിശാചിൽ നിൽക്കാൻ ഒക്കത്തില്ല. അനോയിന്റിങ് വന്നു കഴിയുമ്പോൾ പിശാജ് വെളിപ്പെട്ട പോകും, വെളിപ്പെടുകയും വേണം, മിക്കവാറും കൂടും കൊണ്ട് പോവുകയും വേണം. പ്രോബബ്ലി ഹാവ് ടു ലീവ് ദാറ്റ് പേഴ്സൺ. സോ ദാറ്റ്സ് വൺ ഓഫ് ദ റീസൺ സൈറ്റൻ ഡസ് നോട്ട് ലൈക്ക് അനോയിന്റിങ്, ഹി ഹേറ്റ്സ് അനോയിന്റിങ്. നമ്മളത് മനസ്സിലാക്കേണ്ട ഒരു കാര്യം, കർത്താവിന്റെ അഭിഷേകം അധികാരവും റെക്കഗ്നൈസ് ചെയ്യുന്ന ഒരു വ്യക്തിയെ കാണുമ്പോൾ പിശാചന് ഇഷ്ടമല്ല. Okay, that's why it operates. So when praying for people with infirmities, command spirits that are hiding in the body to come out.
നമ്മൾ ഇനോ നമ്മൾ ആ പൈശാചിക ബന്ധങ്ങൾ പുറത്തുവിടാൻ പ്രാർത്ഥിക്കണം. ജസ്റ്റ് പ്രേ പീപ്പിൾ ബി സെറ്റ് ഫ്രീ. യു ഓൾസോ സീ ഇറ്റ്സ് നോട്ട് ഓൺലി ഇമോഷൻ ലെവലിൽ മാത്രമല്ല, ഈ സ്പീച്ച്, നമ്മുടെ സംസാരങ്ങൾ, ഇതിനകത്തൊക്കെ പിശാചിന്റെ ഫിംഗർ പ്രിന്റ് ഉണ്ടെന്നുള്ള കാര്യം നമ്മൾ മറന്നുപോകരുത്. ഓക്കെ, ഈ നാവിൽ കൂടെ പുറത്തു വരുന്ന, നാവിനകത്ത് എനിത്തിങ് ദാറ്റ് മാനിഫെസ്റ്റ് ത്രൂ ടങ് ഓഫൻ ഈസ് ഹൈഡിങ് ഇൻ ദ ഹാർട്ട്. കാര്യം നമ്മള് Matthew 12:34 ഇങ്ങനെ വായിക്കുന്നത്, സർപ്പസന്തതികളെ, നിങ്ങൾ ദുഷ്ടരായിരിക്കെ നല്ലത് സംസാരിപ്പാൻ എങ്ങനെ കഴിയും? ഹൃദയം നിറഞ്ഞ് കവിയുന്നതല്ലോ വായ പ്രസ്താവിക്കുന്നു. ഓക്കേ, സോ ജസ്റ്റ് തിങ്ക് അബൌട്ട് ദാറ്റ്. ഇറ്റ് തിങ്സ് ദാറ്റ് ആർ ഇൻ യുവർ ഹാർട്ട്, തിങ്സ് ആർ ഹൈഡിങ് ഇൻ യുവർ ഹാർട്ട്, ഇറ്റ്സ് കമ്മിങ് ഔട്ട് ത്രൂ യുവർ ടങ്. ഓക്കേ, spirits that hide in the hearts include endalam karyangala, so many things, lust, kaamam, pride, fear, hatred, hurt, sadness, covetousness, greed, unbelief, cursing, lying, blasphemy, murmuring, filthy conversation. Okay, there are kind of, you know, spirits that link into the hearts and manifest through tongues. ഹൃദയത്തിനകത്ത് അടിഞ്ഞിരിക്കുന്ന പലത് വായിക്കൂടെ പുറത്തോട്ട് വരിക. ഹൃദയത്തിനകത്ത് കിടക്കുന്ന പലതുമാണ് വായിക്കൂടെ വരുന്നത്. See how Satan kind of gets inside somebody's heart. വായിൽ നിന്ന് ഒരു വാക്ക് പറഞ്ഞാൽ വഴക്കുണ്ടാക്കുന്ന പുറത്തും something that comes, it's മറ്റ് രണ്ടുപേരും കൂടെ കൊണ്ടുപോകുന്ന കാര്യങ്ങളെ സംസാരിക്കത്തുള്ളൂ. ബിക്കോസ് ദാറ്റ്സ് ഹൗ ഇറ്റ്സ് കമ്മിങ് ഇൻ ദ ഹാർട്ട്, ഇറ്റ്സ് ഇറ്റ്സ് ദയർ ഇൻ ദ ഹാർട്ട് ആൻഡ് ഇറ്റ് കംസ് ഔട്ട് ആസ് അൺബിലീഫ്. നമ്മൾ ചില ആളുകൾ എന്ത് ചെയ്യും, ഇറ്റ് റിയലി കംസ് ഔട്ട് അൺബിലീഫ്, യു നോ ദ ഡോണ്ട് ബിലീവ് ഇറ്റ്. നമ്മൾ പത്രോസ് യേശുവിനെ റബ്യൂക്ക് ചെയ്തെന്ന് പറഞ്ഞത്, ജീസസ് ടാക്കിംഗ് അബൌട്ട് ഹിം ഗോയിങ് ടു ക്രോസ് ആൻഡ് ഡൈയിങ്, പത്രോസ് കൊണ്ടുപോയി റബ്യൂക്ക് ചെയ്തു, സ്റ്റോപ്പ് ടോക്കിംഗ് ദാറ്റ് വേ. And what did Jesus say? Satan, get behind me. So നിങ്ങൾ വിചാരിക്കൂ, യേശുവിന്റെ കൂടെ നടന്ന പത്രോസ്, yes, doesn't matter, it doesn't matter, Satan can put things into your head, so don't get the idea. ഇപ്പൊ ഞാൻ ഇവിടെ പറഞ്ഞു, നിങ്ങൾ വിചാരിക്കുന്നത് ഉപദേശങ്ങളെ പഠിപ്പിക്കുകയാണ്, you know, no, I'm just saying, if somebody walked with Jesus, Satan can infiltrate into his heart and give the idea that he rebuked Christ and said, don't stop, don't talk that way, nanakangana sambhavikkan padilla, he stopped talking this way, and Jesus looked at him and said, get behind me Satan, pishali po vittu po, you're being influenced by devil. Yes, that doesn't mean that Peter is possessed by evil spirit and artham, but at for that moment Satan took control of his thinking, Satan got into his heart. So this is how we have to be very careful. If enemy can control your tongue, he will enslave you through the words of your mouth. Okay, so നമ്മുടെ നാവിനെ പിശാചിനെ നിയന്ത്രിക്കാൻ കഴിയുന്നുണ്ടെങ്കിൽ നമ്മുടെ വാക്കുകളിൽ കൂടെ നമ്മളെ അവൻ അടിമകളാക്കും. നമ്മൾ Proverbs 6:2 ഇങ്ങനെ വായിക്കുന്നുണ്ട്, നിന്റെ വായിലെ വാക്കുകളാൽ നീ കുടുങ്ങിപ്പോകും, നിന്റെ വായിലെ മൊഴികളാൽ പിടിക്കപ്പെട്ടിരിക്കുന്നു. So you are ensnared in the words of your mouth, caught in the words of your mouth. So scripture says here, because tongue is being used by devil. A lot of healing needs to take place, deliverance needs to take place. ചിലരുടെ വലിയ പ്രശ്നം അവരുടെ നാവോ, കൊച്ചു അവയവമാണ് കാട് കത്തിക്കുന്ന പറഞ്ഞു, കാട് കത്തിക്കും. It's a small little organ, it can set things on fire.
tongue needs to be completely tamed by the power of the Holy Spirit. That must be delivered. Satan can use that organ. See, it may not be just your back and spine, may not be just your shoulders, may not be just your stomach. Don't be, you know, you can even control your tongue. He likes that part. Now, modern world, there is something called the appetite, vishapo. Okay? This is a problem for so many people, the modern world. You know, there is a condition called anorexia nervosa. Okay? Simple terms, it causes people to lose their appetite completely. See, they are so conscious of weight. സോ ഭാരം വെക്കും ബോഡി എന്ത് ചെയ്യും എന്നുകൊണ്ട് എന്ത് ചെയ്യുക ആഹാരം കഴിക്കാതിരിക്കാൻ അവർ നോക്കുക ഓക്കെ സോ വാട്ട് ദേ ഡു ദേ റീഗർജിറ്റേറ്റ് ഫുഡ് ആൻഡ് ഡൈ ഓഫ് സ്റ്റാർവേഷൻ എന്തെങ്കിലും ഫുഡ് കഴിച്ച് അവർ പോയി ഛർദ്ദിക്കും യു സീ ദം ഗോയിങ് ദേ പുട്ടിങ് ദ ടംഗ് ഓർ ദ ഫിംഗർ ഇൻടു ദ ത്രോട്ട് ആൻഡ് ദെൻ വോമിറ്റ് ഓർ ജസ്റ്റ് ബ്രിങ് ഇറ്റ് അപ്പ് ആൻഡ് ത്രോ ഇറ്റ് Because they finish eating, the brain is satisfied, and they don't want the food to remain in their stomach, so they bring it, regurgitate, and throw it out. It's demonic activity. You feel scared looking at them. It's a condition. Okay? So, അവരുടെ ആപ്പിറ്റൈറ്റിൽ കയറി പിടിച്ചിരിക്കുന്ന ഒരു ദുഷ്ടശക്തി ജസ്റ്റ് തിങ്ക് അബൌട്ട് ദാറ്റ് ദാറ്റ്സ് വാട്ട് ഐ വുഡ് കോൾ ഇറ്റ് ഇങ്ങനെയുള്ള ആളുകളെയൊക്കെ വിടുവിക്കുന്ന യുനോ ദർ ആർ പീപ്പിൾ ഇൻ ദ ചേർച്ചസ് ദർ ആർ ഫാസ്റ്റേഴ്സ് ഹു പ്രേ ഫോർ സച്ച് പീപ്പിൾ അവരെപ്പറ്റി പറയുന്ന ഇതൊക്കെയാണ് വെൻ ദേ ആർ പ്രൈഡ് ഓവർ ദേ സ്ക്രീം സം ഓഫ് ദം സ്ക്രീം അവർ സ്ക്രീൻ ചെയ്തേച്ച് പറയും ദേ ഫീൽ ലൈക്ക് ആസ് ഇ സംബഡി ഈസ് സ്റ്റിക്കിംഗ് ദം വിത്ത് എ നൈഫ് ഇൻ ദർ സ്റ്റോമക് അങ്ങനത്തെ ഫീലിംഗ് ഒക്കെ ഇവരകത്ത് പ്രാർത്ഥിക്കുമുണ്ടാവും ആൻഡ് വൺസ് ദർ ഡെലിവേർഡ് ദേ ഫീൽ ഫ്രീ ആൻഡ് ദേ റിഗെയിൻ ദർ ആപ്പിറ്റൈറ്റ് വിശപ്പ് വരുന്നു നോർമലിസിലേക്ക് അവർ മാറുന്നു സോ ദർ ആർ ഏരിയാസ് സോ മെനി ഏരിയാസ് പീപ്പിൾ സ്ട്രഗിൾ Then there are spirit, you know, people go into addiction, into food, into alcohol, drugs, you know. Idella nammude appetite level il causing people to have compulsive desires in these areas. Okay, chalappam onnu completely onnumilla, but on the other side is just a compulsive habits, addictions. But don't we have anything to do? When you see people like that, when there are people who struggle like that, what do we do as people, as ministers, as servants of the Lord, as born-again people of God, mature Christians, what do? You just walk away and say, I'll pray for you, I'll remember you. No, just pray. Use the authority God has given us. Just cast that in the name of Jesus. നമ്മുടെ അധികാരം നമ്മൾ ഉപയോഗിച്ച് ഈ ദിവസങ്ങളിൽ പ്രാർത്ഥിക്കാൻ തുടങ്ങും ഓക്കെ വി ക്യാൻ കമാൻഡ് ദീസ് തിങ്സ് ടു കം ഔട്ട് ആൻഡ് ഡെലിവർ ദം ആൻഡ് സെറ്റ് ദം ഫ്രീ ജസ്റ്റ് വട്ട് എവർ യു ബൈൻഡ് ഓൺ എർത്ത് വിൽ ബി ബൗണ്ട് ഇൻ ഹെവൻ വട്ട് എവർ യു ലൂസ് ഓൺ എർത്ത് ആസ് ലോങ് ആസ് ഇറ്റ് ഈസ് ഫോർ ദ ഗ്ലോറി ഓഫ് ഗോഡ് ദൈവത്തിൻ്റെ മഹത്വത്തിന് വേണ്ടിയാണെങ്കിൽ കർത്താവ് നമ്മുടെ പ്രാർത്ഥനയ്ക്ക് മറുപടി ദൈവമായിരിക്കും Okay, so these are very important. Namba parnu ore palaye nimithil nammal during the time Joshua you see you have to bring some of these people out of the cave and porathu cave il olichirikkunna paradhanam porathu valichondu vannittu avanda kalithal you put your foot upon the neck bring them out they are in hiding bring them out So that's so നമ്മുടെ ഇമോഷൻസ് മാത്രമല്ല ഐ സീൻ ഇൻ സ്പീച്ചിൽ നമ്മൾ കണ്ടു യു ഹവ് സീൻ ദി ആപ്പിറ്റൈറ്റ് ഏരിയയിൽ മേഖലകളിൽ ദെൻ യു നോ ദർ ആർ ഇൻ ദ സെക്ഷുവൽ ക്യാരക്ടർ യു വുഡ് സീ യു സീ ലസ്റ്റ് പെർവേർഷൻ അഡൽട്ടറി ഫോണിക്കേഷൻ ദിസ് ക്യാൻ ഇൻവേഡ് ആൻഡ് സീക്ക് ടു കൺട്രോൾ എ പേഴ്സൺസ്
സെക്ഷൽ ക്യാരക്ടർ. സോ അവരുടെ ആ മേഖലയെ പ്രത്യേകിച്ച് കൺട്രോൾ ചെയ്യുന്ന അന്ധകാര ശക്തികൾ നമ്മൾ കാണാറുണ്ട്. ആൻഡ് ദെൻ അതിൻ്റെ കൂട്ടത്തിൽ വരുന്നതാണ് ഇറ്റ്സ് ലൈക്ക് ഷെയിം, ഗിൽറ്റ്, കണ്ടംനേഷൻ, ഓൾ ദീസ് കൈൻഡ്സ് ഓഫ് തിങ്സ്. ഞാൻ ഈ ഇന്നലെ ഐ വാസ് ഹാവിങ് എ കോൺവെർസേഷൻ വിത്ത് പാസ്റ്റർ പ്രത്യാഷ്. വെരി റീസെന്റ് ബിക്കോസ് ലാസ്റ്റ് വീക്ക് ദ ഇവന്റ് ടു കൊളംബിയ. And he was telling me they went to preach in a park. That park is very famous for prostitutes. Okay, vayanga vyabhyarigalude oru vihara sthalamaana ee particular park. Then you know, he said he started preaching and there was a lot of people, the few, like 9 prostitutes have come forward to receive Christ. So 80 veru munpottu kerri vannu. He was telling one of the ladies was screaming from the top of her lungs. He said she screamed for almost 10 minutes, screaming so loud. And then she said she was just delivered. He talked about the love of Jesus and how God really began to work in her life. സി ഒരു കാര്യം നമ്മൾ ഓർത്തോണേ, ഈ നിങ്ങൾ ഞാൻ ഈ പറഞ്ഞതിൻ്റെ കാര്യം എന്ന് ചോദിച്ചറിയാം. നിങ്ങളിപ്പോൾ കഴിഞ്ഞ ദിവസവും യു സി ഇൻ ദി ഇതിനകത്തൂടെ ഫേസ്ബുക്കിൽ യൂട്യൂബിലൊക്കെ ആയിട്ട് സം ഇഷ്യൂ വിത്ത് പാസ്റ്റർ. സോറി ദറ്റ് സം ഓഫ് ദി സ്റ്റോറീസ് ആർ കമ്മിങ് ഔട്ട്. ഇറ്റ് സോ സാഡ്, സോ സാഡ്. യു സി ഇൻ ഡാലസ് ഇപ്പോൾ കഴിഞ്ഞ ദിവസം there was something else just talking about Kerala nadu pastor oru 18 oru pastor vandiye kondu oru penkuttiye anavashyamayi thottu avada kaiye kadichanu. I don't know why this is so sad. And then you know a church has to avanishane avadunu church innu videndathayittu vannu adippam publicly ellarum kettondirik. It is so sad, it is so sad. These are preachers, okay, these are preachers, these are pastors. It affects every single person. It affects people who are called Pentecostals. Pentecostals, Vudeshimare, Pastormare, Kerala, Cheetavare, Nalukko. Ammunition kutu ya. Then you see, Ivadane, America, Thane, Namlu, Dellan, Kaanunnu. So many things are happening. These are one-time preachers. Uri Artha, Okka, Ninne, Aalukala. But ee Mekhalakalil, Pishaj, Avare, Attack, Yedu, Oppress, Yedu, you know, they are humiliated ആയി മാറുകയാണ്. സോ ഓൾ കൈൻഡ്സ് ഓഫ് പെർവേർഷൻസ്, അഡൾട്ടറി, ഫോണിക്കേഷൻ, യുനോ, ഈ മനുഷ്യൻ്റെ ഞാൻ പറഞ്ഞ ആ ക്യാരക്ടറിനെ ഇൻവേഡ് ചെയ്യാനായിട്ട് ഭയങ്കര സാധ്യതകളുണ്ട്. ഈ അതുകൊണ്ടാണ് നമ്മൾ ഈ 1 Corinthians 6:18 ഇങ്ങനെ വായിക്കുന്നുണ്ട്. This is why you must keep running away from sexual immorality. For every other sin a person commits is external to the body, but immorality involves sinning against your own body. So ella baaki ella paavangalum nammude sharirathinu veli sambhavikkunna paavangalum ella kaaryangalum. Okay, so durnadappu vittoduven. മനുഷ്യൻ ചെയ്യുന്ന ഏത് പാപവും ശരീരത്തിന് പുറത്താകുന്നു. ദുർനടപ്പുകാരനോ സ്വന്തം ശരീരത്തിന് വിരോധമായി പാപം ചെയ്യുന്നു. സോ നമ്മുടെ അകത്ത് വസിക്കുന്ന ദ ഹോളി സ്പിരിറ്റ് അല്ലെങ്കിൽ നമ്മുടെ അകത്ത് വഹിക്കുന്ന കർത്താവിനെ നമ്മുടെ ശരീര ഏറ്റവും ക്ലോസ് ആയിട്ട് ചലഞ്ച് ചെയ്യാൻ കഴിയുന്ന ഒറ്റ പാപം എന്ന് പറയുന്നത് ഈ മേഖലയിൽ സംഭവിക്കുന്ന പാപം. ജസ്റ്റ് ഇമാജിൻ ദാറ്റ് ഓൾ ഓഫ് ദ സിൻസ് ആർ ഔട്ട്സൈഡ്, ഫ്രം ഔട്ട്സൈഡ് ദേ കൻ ചലഞ്ച്. Hey, look at this guy, he stole money, outside stuff. But anything immorality, sexual immorality, and that's what Paul says here, because every other sin is happening outside of your body, but this one is happening inside of your body, and it comes so close to challenging, you know, the indwelling spirit within your body. It is so inside. Boy, sharirathin agathu sondha sharirathinu virodhamayittu സംഭവിക്കുന്ന ഒരു പാപമാണ്. ഓക്കെ, ഇസ് റൺ ഫോർ സെക്ഷൻ സെക്ഷൽ സിൻ, നോ അദർ സിൻ
സോ ക്ലിയർലി അഫക്ട്സ് ദ ബോഡി ആസ് ദിസ് വൺ ഡസ് ഫോർ സെക്ഷൽ ഇമ്മൊറാലിറ്റി ഇസ് എ സിൻ അഗൈൻസ്റ്റ് യുവർ ഓൺ ബോഡി ഫോർ ഓർഗനൈസേഷൻ വായിച്ചു ഓക്കെ സോ ദിസ് ഈസ് അനദർ തിങ് ദാറ്റ് കൻ പ്രോബബ്ലി ഫൈൻഡ് സം പ്ലേസ് ടു ഹാങ് അറൌണ്ട് ഇൻ പേഴ്സൺസ് ബോഡി that has been yielded to sexual so aa sharira bhagam pishajana elpichu koduthittundengil you have yielded that part of your body to the devil to do this particular sin then satan claims that part of your body he has a place adugonda parna do not give the devil a foothold pishajana edan kodukku pishajana edan koduthethu pishajana ningal mess up cheyumbothekku pinne theology parna nadakkirathu okay very important that this can happen to believers see ee vishayangalilokke veenu poya aalukale sambandhichathol avaru I don't think they all started out as bad people we just happened slowly somewhere it happened they yielded that part paulus varney nan dennipich adumiyaakkuka because I don't want to be disqualified tomorrow having preached to other people it's a battle It is a battle. Someone is opening their eyes and watching. You know, it's a big problem is pornography. It opens the door. It opens the door for lust and the spirit. Yeah, spiritual kellam invade. It invades your eyes. Nammala kannine invade. Kannil mohan janippikya. And then all these, wherever, whichever body parts that you allow Satan, you yield to Satan. Satan he says I don't want to know both he occupies he comes so it's very important for us to understand so I'm just trying to say yani parnende kaari itray ullu all it really means is actually your body yes your spirit is the only part that is actually being redeemed you're talking about your own soul your body your emotions okay and we also looked at there are Satan sometime affects a certain area the spirit of infirmity making that woman bend and how she was delivered and healing followed and we saw what it means to oppress we also saw how it affects your speech because whatever is filling up in your heart from the abundance of your heart your mouth speak So agatha there's possibility of a lot of things inside and if you commit you if you yield your tongue then we also see it can also control your life you get ensnared and we also saw even in the area of appetite even in the area of addiction compulsive behaviors sexual characters idellam nammal manasilakkanadayittu you know in Isaiah 28 verse number 18 you need to walk you under there's a verse like this then your covenant with death will be annulled and your agreement with Sheol will not stand when the overwhelming scourge passes through you will be beaten down by it you know what I mean as Isaiah 28 verse 18 മരണത്തോടുള്ള നിങ്ങളുടെ സഖ്യത ദുർബലമാകും പാതാളത്തോടുള്ള നിങ്ങളുടെ ഉടമ്പടി നിലനിൽക്കുകയില്ല പ്രവഹിക്കുന്ന ബാധ ആക്രമിക്കുമ്പോൾ നിങ്ങൾ തകർന്നു പോകും ഓക്കെ സോ there are people who have entered into covenant with demonic forces we have studied this thing a little early but in this connection just briefly I'm just mentioning it. So when people of Israel went into the land of Canaan so Canaan desthu yennu kanyappothekana they were told very specifically that they were not to enter into any agreement with the enemy there absolutely no covenant you don't enter into any agreement with the people who live in that land That is a very specific covenant God gave. Okay? It's simple. You don't need to be a rocket scientist to figure this out.
You cannot drive out an evil spirit that you are in agreement with. Certain attitudes, spirits, the Lord will not drive those spirits out because you are in agreement with it. So you have entered into an agreement with them. Don't expect the Lord to drive it out unless you repent of it. You annul that relationship. Okay, ആ ബന്ധം വിച്ഛേദിക്കാതെ ആ മേഖലയിൽ വിടുതൽ ഉണ്ടാകുന്നു. That's very important. Because you are in agreement. You have to annul, you have to cease, you have to stop, you have to cut, you have to break that relationship. Okay? So many, many believers, maybe unknowingly, okay, unknowingly, they are in agreement with such attitudes of pride, rebellion, lust, hurt, bitterness, fear. Okay, in order for them to be delivered, they need to sever all relationship, all agreement. They need to annul that relationship. Aa bandham vichedikkade aa mekhalil avarku vidudal undan sadhyathu varum. It is very important for them to recognize. Very important to recognize. Because always remember, you know, these forces of evil, they draw their strength from these covenants. Covenants undu adha avarude balam. Unless you are willing to break it, you will not experience healing. Okay? Sometimes the Lord brings us to, നമ്മൾ ചിലപ്പോൾ ചിലപ്പോൾ കാര്യങ്ങളൊക്കെ ഓർക്കുന്നതിനകത്തൊരു ചിലപ്പോൾ ശ്രദ്ധിച്ചോണേ, ഈ ചിലപ്പം കർത്താവ് നമ്മളെ ബാലശിക്ഷയിലൂടെ കടന്നു. Sometimes you go through what they call scourging. Okay? ദൈവം നമ്മളെ ചിലപ്പം ബാലശിക്ഷ കടന്നു. Sometimes you, I'm not trying to establish anything, not trying to say anything particular here. നിങ്ങൾ പലപ്പോഴും കേട്ടിട്ടുണ്ട്, ചില ആളുകൾ പറയുന്ന നിങ്ങൾ കേട്ടു, യു ഹേർഡ് പീപ്പിൾ സേ ദാറ്റ് യു നോ ദർ ആർ സം പീപ്പിൾ ഹു സ്പെൻഡ് ലോട്ട് ഓഫ് ടൈം ഇൻ ദേർ സിക്ക് ബെഡ്. ഓക്കെ, നമ്മൾ പറയാം അവരെ ശുദ്ധീകരിച്ച് കർത്താവ് കൊണ്ടുപോകാൻ വേണ്ടി അവസരം കൊടുക്കുക. മേ ബി ദസ് ഓപ്പർച്യൂണിറ്റി മേസ് ആസ് ദ ഗോയിങ് ത്രൂ ദസ് ഇറ്റ് പ്രോബബ്ലി ഗീവ് ദം ഓപ്പർച്യൂണിറ്റി ടു റിയലൈസ് സം ഓഫ് ദ തിങ്സ് ഇൻ ദർ ഓൺ പേഴ്സണൽ ലൈഫ്, സം ഓഫ് ദ ഫെയിലിയേഴ്സ് ഇൻ ദർ പേഴ്സണൽ ലൈഫ്. ഐ എം നോട്ട് ട്രൈ ടു സേ ദ ഫോർ സമൺ ഹു ഈസ് ഇൻ ബെഡ് sick bed for a long time, is having some lot of issues. I'm not trying to say that. But in some cases, our bala shiksha is to remind us, it's to shake us, it is to break us, it is to make us realize, because he loves us. Aa adikkagatho, aa bala shikshakkagatho, നമ്മളെ നേരെയാക്കാൻ ഒരാഗ്രഹം ദൈവത്തിനുണ്ട്. ഇറ്റ്സ് എ ഗുഡ് ഓപ്പർച്യൂണിറ്റി ഫോർ അസ് ടു ലുക്ക് ഇൻ ടു അവർ ഓൺ ലൈവ്സ്. ചേസനിങ്, യു നോ, ദ ലോർഡ് വിൽ ഡീൽ വിത്ത് അസ് ത്രൂ ഹിസ് ചേസനിങ് ഇൻ ഓർഡർ ടു സെറ്റ് അസ് ഫ്രീ, നമ്മളെ വിടുവിക്കുവാൻ തമ്പുരാൻ. യു നോ, പൗലോസും പത്രോസും ദാവീദ് പറഞ്ഞു, ഞാൻ കഷ്ടതയിലായി എനിക്ക് ഗുണമായി. ഹി സെഡ് ഐ ആം ഗ്ലാഡ് ദാറ്റ് ഐ വെന്റ് ത്രൂ ദിസ് struggle. Had it not been for this, thank God for that. It's God's way of dealing with his children. So once we identify the enemy, identify his name, his location, if that's the case, you know, once we fall out from any kind of agreement that we have gotten into, okay, if you do all those things, we can bring these forces, darkness, out of the cave and cast them and destroy them in the name of Jesus. Very important that is. Do you remember the Lord is asking a person, how long have you had this? I always wonder why the Lord asked that question. നീ എത്ര കാലമായി ഇത് നിന്നെ ബാധിച്ചിരിക്കുന്നു, എത്ര കാലമായിട്ടിതുണ്ട്.
So the Lord really knows the length of this infirmity. How long have you been having this? So that really kind of tells us that the Lord knows the age in which this has happened, the time of the entrance. So he exactly, I'm just talking about people who are going through some of these things, people who do not know the Lord, even sometime in the case of some believers at times, you know, some of the things happen to them, people as children, maybe in their teens. So what they have gone through, the Lord sees it all. And then when you spend time with the Holy Spirit knows the trauma, the Holy Spirit knows the incidents in the life of a person that may have opened the door for these evil spirits to enter. So ee paisharika shakthikalkku aa mekhala keelidakkanayittu vaadhil thuranna sambhavam okke oru vaksham, you know, devathinu adha ariyam. But sometimes we don't realize it. Sometimes when you go through these things, when you work with the Holy Spirit, Holy Spirit bring these things into your memory and you realize those things. Could be some, you know, ഇതൊക്കെ സംഭവിച്ച പലതും നമ്മൾ എന്ന് സ്റ്റക്ക് ആയിപ്പോയി, എവിടെ ഫ്രോസൺ ആയിപ്പോയി. ഓൾ ദീസ് തിങ്സ് ഹോളി സ്പിരിറ്റ് അലവ് അസ് ടു അണ്ടർസ്റ്റാൻഡ്. സോ ദിസ് ഇസ് എ മിനിസ്ട്രി, ഓൾവേസ് റിമെമ്പർ ദാറ്റ് നമ്മൾ നമ്മുടെ ശുശ്രൂഷകളിൽ ദിസ് ഈസ് സംതിങ് ഗാഡ് വാണ്ട്സ് അസ് ടു ടു ബി എൻഗേജ്ഡ് ഇൻ. ഡോണ്ട് ബി അഫ്രെയ്ഡ് ടു പ്രേ, ബിക്കോസ് വി ആർ കവർഡ് ഇൻ ദ in the name of Jesus, in the blood of Jesus. And you see God doing mighty things. ഒരു ചെറിയ ഒരു മൂന്നാല് വാക്ക് കാര്യങ്ങൾ ഒന്ന് രണ്ട് കാര്യം കൂടെ പറഞ്ഞ് ഞാൻ അവസാനിപ്പിക്കാം. You know, last week when you, that Wednesday, when you were listening to Brother Abraham Thomas, you remember him telling you about when they were praying, when they were casting out the demon, he said all the doors were closed, latched. And you see him telling the door was opened, no one opened it, as if some humans went and opened it. Latch was opened, then flung open, and then the demons. I'm going to get rid of it. Now, if you don't believe it, I'm just saying sometimes people think, oh man, that's just a bunch of stories. That's not true. People who are really in the warfare, they see these things. You know, when an evil spirit depart, they sometimes, you know, some sort of a manifestation through the mouth or nose. You'd obviously, mostly it's something related to mouth and nose. These are some of the things. One is, chalapa chalido, you see coughing. Okay, all of a sudden they start coughing. That's one of the ways they manifest. The other one is drooling. യു സി അവിടെ വായിക്കൂടെ ഇങ്ങനെ ആ തുപ്പൽ ഒലിപ്പിക്കുന്നത് നമ്മൾ കാണാം. ഈത്ത ഒലിക്കുക ഇങ്ങനെ ട്രൂളിങ് സലാവിങ് ഔട്ടിങ് ഇങ്ങനെ തുള്ളി. സി ദാറ്റ്സ് യു സി പീപ്പിൾ മാനിഫെസ്റ്റിംഗ് ദാറ്റ്. സംടൈം ഇറ്റ് കുഡ് ബി വോമിറ്റിംഗ്, ദാറ്റ് സം പീപ്പിൾ വോമിറ്റ്. സംടൈം ഇറ്റ് ഈസ് സ്പിറ്റിംഗ്, ഇങ്ങനെ തുപ്പിക്കൊണ്ടിരിക്കും. സം ഇറ്റ് ജസ്റ്റ് ഫോമിങ് ഇൻ യുവർ മൗത്ത്, വായിക്കാത്ത എന്ന് പറയും പദയൊക്കെ. സം ഇറ്റ് ജസ്റ്റ് ക്രൈം, സം സ്ക്രീമിങ്, സം ഇറ്റ് സൈങ്, ജസ്റ്റ് ദീർഘശ്വാസം എടുക്കുക, ഇങ്ങനെ കോൺസ്റ്റന്റ് ദീർഘശ്വാസം എടുക്കുക. സം ഇറ്റ്സ് റോറിങ്, ചെറ അലറും. സം ഇറ്റ്സ് ബെൽച്ചിങ്, ചില തികട്ടുന്നു, ഏമ്പക്കം വിടുന്നു. സം ജസ്റ്റ് യോണിങ്, ചില ഭയങ്കര കോട്ടുക. ചിലർ എക്സൈലിങ്, ഹാർഡായിട്ട് എക്സൈലിങ്. But these are all things, various things. There is no standard format for these things.
But these are the sometimes you would see that is being manifested. So when you see these things, these are some common observances people have seen. Okay, so don't be afraid. ചിലപ്പോൾ നമ്മളിങ്ങനെയൊക്കെ കാര്യങ്ങൾ നടന്നാൽ അപ്പോൾ നമുക്കൊരു വലിയ ടെൻഷൻ ആവും, ഇതെന്തോ അപ്പോൾ just always remember there's there probably has to be a foul spirit behind it. And the porayil oru dushtaatmaavu undennulla kaaryam, see this is what, when you are operating in the spirit, you the spirit, there's something called the spirit of discernment, discerning of the spirit is part of the gifts of the spirit, discerning of the spirits. So please keep that in mind. So njan ithrayum parayunnu ennu choichal are in some of these things. It could sometimes it could happen when you go on a mission trip. Okay, these things happens when you're on a mission trip. Don't be alarmed, just cast it in the name of Jesus. You see demons go. Nammal valappol inginulla avenues ilum chellunnilla, so we are not seeing these things. Non believers are not coming big time into our church, but you see people who may have some issues, some may be possessed, who come to our services. And there's a prarthikanam kartavi, Lord, your spirit should move among us. We want to see our church growing. Nammada growth ne aalukal Omanil ninnum Abu Dhabi ninnum and Doha ninnum Kuwait ninnum, yes, the church has grown, but just think about it, how many of local conversions that have actually taken place? Are there not people in Orlando? A lot of people. Are there people who need deliverance? Yes, people need deliverance. But we as a church should operate and move in the guidance of the Holy Spirit. പരിശുദ്ധാത്മാവിന്റെ വലിയ ഒരു നിയന്ത്രണത്തിലേക്ക് ദൈവസഭ വരണം. But even to begin with, we all need to be filled with the Holy Spirit. Baptism and the Holy Spirit. You have to believe there is a concept called baptism in the Holy Spirit after you get saved. രക്ഷിക്കപ്പെട്ട ശേഷം ആത്മാവിന്റെ ഒരു അഭിഷേകം ഉണ്ടെന്നും, then there is a daily filling of the Holy Spirit which is continuous. We also have to believe the gifts of the Holy Spirit is ready to give. Well, he decides who needs it, he knows who is ready to receive it. ആരും റെഡി ആണെന്ന് പരിശുദ്ധാത്മാവ് പറയും. നമ്മളോട് പറയും, നിങ്ങൾ ശ്രേഷ്ഠ വരങ്ങളെ ആഗ്രഹിക്കാൻ പറയുന്നു. How many of us are praying, God, I want to be filled with, I want to have the gifts of the Spirit. നമ്മളൊന്ന് പ്രാർത്ഥിച്ചേ, ഒന്ന് തുടങ്ങിക്കേ. I'm just asking people of God. നമ്മളൊരു ഡ്രൈ ആളുകളായിട്ട് മാറരുത്. My prayer is, this is my heart cry for this church. That's otherwise you will not be able to survive. You will not be able to make it. നമ്മളൊരു ചത്ത ഒരു ഡോർമാറ്റ് വരുവിടെ ആളുകൾ, people walk over us. That's not what the Lord has called us. It's a battle. The Lord said, those who believe in the Lord will receive, you know, those who are filled with the Holy Spirit, you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you. And you shall be my witnesses in Jerusalem, in Judea, Samaria, right here in Orlando, and wherever the Lord sent us. And God is going to confirm the word with signs, wonders, and miracles. At least start believing it. നമ്മൾ വിശ്വസിക്കാൻ തുടങ്ങണം, കർത്താവ് ഇത് നടക്കണേ എന്ന് പ്രാർത്ഥിക്കാം. That's my prayer. നിങ്ങളെല്ലാവരും പ്രാർത്ഥിക്കണം. Okay? So, ഞാൻ ഈ പറഞ്ഞ കാര്യങ്ങൾ, you know, I'm just saying these things. ഇതെല്ലാം ഈ even sometime in spirit manifest ചെയ്യുന്ന സമയത്ത്, these are all things that people see sometime. They manifest these things. എപ്പോഴും ആയിരിക്കത്തില്ല, എല്ലായിടത്തും ഒരുപോലെ ആയിരിക്കത്തില്ല. ഇറ്റ് ഡിഫേഴ്സ് ഫ്രം പീപ്പിൾ ടു പീപ്പിൾ. ആൻഡ് യു നോ, സ്പിരിറ്റ് ഓഫ് ഗോഡ് കംസ്, ദ അനോയിന്റിംഗ് കംസ്, സേറ്റൻ കനോട്ട് സ്റ്റാൻഡ്. ബിക്കോസ് സേറ്റൻ കനോട്ട്, ഹിസ് എനിമീസ്, ഹിസ് ഡീമൻസ് കനോട്ട് സ്റ്റാൻഡ് വെൻ ദിസ് ആൻ അനോയിന്റഡ് ചൈൽഡ് ഓഫ് ഗോഡ് കംസ് ടു ദ പ്ലേസ്. സോ നിങ്ങളെല്ലാവരും പ്രാർത്ഥിക്കണം.
ഈ ഞാൻ ഈ പഠിപ്പിക്കുന്ന കാര്യത്തിനകത്ത് നിന്ന് നിറ്റ് പിക്ക് ചെയ്ത് അതും ഇതും പറഞ്ഞ് ഡോൺ ബി കൺഫ്യൂസ്ഡ് എനി ഓഫ് ദോസ് തിങ്സ്. ഐ ജസ്റ്റ് ഇൻ ജനറൽ ഒരു സെൻസിൽ കാര്യങ്ങളൊക്കെ പറയുന്നു മാത്രമേ ഉള്ളൂ. ഐ ജസ്റ്റ് എൻകറേജിങ് ദ ചർച്ച്, എൻകറേജിങ് ബിലീവേഴ്സ്. നമ്മളിങ്ങനെ ഒരു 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 ശക്തിയില്ലാത്ത ഒരു ഗ്രൂപ്പായിട്ട് പോകാനല്ല കർത്താവ് നമ്മളെ വിളിച്ചിരിക്കുന്നത്. The Lord has called us. നമ്മളെ you know, ഇരിക്കാനും ഡിസ്ട്രോ ചെയ്യാനും പണിയാനും കർത്താവ് നമ്മളെ വിളിച്ചിരിക്കുന്നു. Just pull down, break, and then build. Unless you bind the strong man. So, orthodox. Strong man, we will not be able to get his hand in the hand. There are people under his possession. There are people whom he is controlling. You cannot deliver them unless you bind them. From the time of John the Baptist, kingdom suffers violence, and the violent take it by force. സോ യോനാനുകൾ മുതിർന്നിയ ദൈവരാജ്യം ബലാത്കാരം ചെയ്യപ്പെടുന്നു, ബലാത്കാരികൾ അതിനെ പിടിച്ചടക്കുന്നു. ദ വയലന്റ് ടേക്ക് ഇറ്റ് ബൈ ഫോഴ്സ്, ആത്മീയമായ രീതിയിൽ ജസ്റ്റിസ് ദ പവർ ഓഫ് ഗോഡ്. നമുക്ക് മുൻപോട്ട് പോകാൻ കർത്താവ് ഇടിയാക്കുമാറാകട്ടെ. ദാറ്റ്സ് മൈ പ്രയർ. സോ വിൽ സ്റ്റോപ്പ് റൈറ്റ് ദേർ, ആൻഡ് ഐ ഗിവ് യു പ്ലെന്റി ഓഫ് തിങ്സ് ടു തിങ്ക് അബൌട്ട്. This is my prayer. Do I know everything about it? I don't. I'm learning. I'm praying. I'm asking that the Spirit of God move in my heart. Urjuma ronakka vadeshi aayittu kathave ingane jeevippan enne idayakkarade. I want to be used by God. I want to be used by the Holy Spirit. And that's my prayer for my church also.